kuble shun fi baro ki ba shat pe yagane video te ngatrai bun ki bala up hai kane ka notification balano kan like kam sipai biang jong ini GD Constable GD in Central Armed Police Force CAPF kiba kini kemud ba pinyo kama ka CRPF BSF ITBP Assam Rifle terterma kidon gine SSB terter kidon gamba ndru nyotali te menta kal ami kan notification ban tab online application mau pendap online note ini ka website ke depo ssc.nic.in Shua bangan bataya pi terter tesngap hama ki bakwa ban apply mar fill up selama ki bun melakli tesngap ha shua bangan bataya terter not detail ben tesngap ha ba kidon kam ki pas class 10 ma ha pas class 10 man yo apply kan ma teka haj kedai shispa san punyo na komta kishinrang sentimeter ma sa theuhi pidon nam don shispa san punyo patiken thei galong shispa sa punyo namta ki ST chiltrap jong kami khalia kan mau te ngan pulin nang ni ka date of online submission kelas sedang adu arpunyo tarik Oktober bat kan kut ha ulai po tarik jong November kan mau ta tarik bat wat nam up ya kelas date apply no ki bakwa ban tab ya kani te omnon kam ban siu nam ta ki ST mo ngan batai witang nam ta ki ST khasi mo ba omnon kam ban siu pisa kalong free te phikwa ban tab no te kan don shua kapat ka scheme of examination kan long komno phihap tho exam shining kong da phila qualify ke exam sa don sa kajing mare sa don sa ki detail medical examination review medical examination sa wan ter kita tumut ba phihap qualify step by step kan mau te le komno ba te hakane ka CAPF ke ba phi de ban join pada la phi yo ang ne pe ma ki don ka BSF Border Security Force kadang ka CISF Central Industrial Security Force kadang ka CRPF kadang ka ITBP kadang ka SSB kadang ka SSF kadang ka Assam Rifle but Sipoy in NCB kenapa kadang gini te hakini kene ba anda pilak develop paro pilak qualify ten marba hapor pendap akan mau pihak jit choice first choice day ke A phikwa A ke first choice shubi phikwa BSF hiap I first choice BSF ada phikwa CRPF hiap I second choice CRPF third choice fourth choice sixth choice unta amdei bang budget utang kawai te hiap jit choice beda lada phiyo top phiyo A first choice lada phiduna ka scoring te phila ban yo ke bahapo kan te kidon ki area wise vacancy chubu lada dei hame khlia tapus kladon laka jong mo area wise kidon area wise te kan mau banjit magidon ka Naxal area but border area kun ba ban ba border ba ki state badon ki Naxal kan ni gile no Naxal laka jong te ka step kan long shwa ba kan don shwa daka computer based examination la ai gineru la ai syllabus la ai te phiaple ba mo ke gineru kadon lagi kriteria mo kadon part A part B part C part D sau tipan te kadai prapotali question kemudian ba shispa andru phomang te kadon ka minus mark ro lada phi tik lumar lada mdei la sha minus mo te kin check tang naga part A bat part B mo qualification ba criteria ba phin kenya ka jingyo score mark kan te phap le phai kita artaliru te penkhe ka jingmo kala bande hu January nam ta ka exam te awan sa ki physical efficiency test physical standard test DME medical examination review medical examination kesana sejing mare terter te kumno pada ban apply ke jinon kam ngan sabatai te ki ko ban tip chpang ka skill te kidon artli kidon ka P level 1 maka sangkat prajar bat ka kut ado san 2000 knaispa te nam ta ka post jongki for the post of Sipoy in NCB and pay level 3 21,000 news arpoi jar news pa handu ruf khandai jar shispa nam taknik wi post CPF margidon arjat ma kadon khapo NCB bar hapo kanika CAPF kan CPF ngidon gi BSF CRPF ter baro te kawa kan C pejma jongka CPF CAPF mudok kan thuplang gini ma CAPF mudok kan thuplang BSF CISF CRPF SSB ITBP Assam Rifle SSF gini mun ba kin ketup tang katu bet mun ba phiap I first choice ke mut phinyo kan gini nada phiwan hakmadu phio kata first choice be phijet nada phio duna mut phiap ka second choice third choice fourth choice kunta
Tegi pus baro gidon kemba arp saw hajar ars baksan. No arp saw hajar ars baksan. Tegi don ki area wise pus, ki SD wise pus, ladon tu SD kendai sepak lai po. SD lai hajar lai sepak nyo. Lakajong-jong ma nom tai kan thei gidon ars bak saw penru teli pus SD. Tu, total baro ka debet arp saw hajar ma bat thei bat senrang arp saw hajar. Tesan nom tak NCB ru ka kontup lang gini total kadon tak cispa rup saw pus te plus lang baro kolong arp saw hajar lai sepak rup kendai pus. Tup lang baro NCB te tang ka wege exam te syong ka jeng jit choice ka jong pi. Te ki bakwa khaban pen kre khaban le apply no pangwama phiap mal hale apoka ssc.nic.in register shoyala de la da pi klem pat register phiap pen upload baro ki detail baro narong sedang kat ba ki panang tu submit dokumen ro phiap upload ki dur e baro phap don kaman upload ka signature don kaman upload te ki banang ban pendap pok mobile phila ban pendap pok mobile la da phimnang ban pendap pok mobile phiap le sapok cyber ban phale ban pendam ma makadai kasten ma pas kasten tama phiap le bai exam ru ma te kan mau ya ka domicile ru don kam ma mo nam ta ki kini ba thap e kini ka domicile la ba phim pat da pe ka domicile pi ha ban apply no a candidate nang na candidate must be a citizen of India. Vacancies in CAPF and AR are state utensil area wise hence candidate must submit a misal mar bakni ki vacancy hakini ki CAPF mun ba Assam Rifle ki area wise mun ba kin page ken mekhalia ka ta post tata area wise te lara phi de jong mekhalia phap submit ka domicile jong mekhalia kan omla ba no mekhalia yo ek post jong gi nong Jharkhand and nong Assam laga jong ta phap don ye ka domicile khaban apply mo clean even yo te yo na police office la ban apply online ru te sa pha nang no ban apply ki bom bat tip ya ta te ke age limit mo ngane thu bang ne age limit ka dei khat phra hadu ar phulai snem tang ba namanta ki ST phinyo relaxation sun snem te sun snem pangamut kalong no ar phu phra snem khat phra hadu ar phu phra snem hapok ar phu phra mo omdei hajrong ar phu phra kan mau hapok ar phra te ka start date kan debet shitarik hadu shitarik kan kut ma marba hadu shitarik bende bani kong arjar fly katakan kut ben mutba pidi hapok tu pidi bende be ar phu phra snem la da tam singi mlong sho kan mau kata la pen batai bha das ngap bha te kan mau mo kategori be kene age relaxation permissible beyond the upper age limit do sun's name nam taki SC/ST tenggut ba apply plus sun along no r for pras name ngut hadu r for pras name kan mau ba ta ngap bahasa kan neru baik ma te hangne besa ka we bade ka kham sutana shuk ong no due to unprecedented covid pandemic it has been decided by the government to grant 3 years age relaxation beyond respective prescribed upper age limit of all categories of the candidate as one-time measure for this requirement. Iyo extra biang lies name namar baka jingdon jong covid tekil I extra bade ka beyond yakane upper age limit but lies name ki I. It has been decided by the government to grant 3 years age relaxation beyond respective prescribed upper age limit for all categories. Nam tabaro categories. La I extra biang sa lies name gun bar pra knai le pole fui hadu lai fui name nang yo. Tang mentahis name kin I extra 3 years. Nam ta kata mutba hadu live who is nam te sakan mau ba pen biang bahagi dokumen baro jang matrik terter ba phi pen kam hap pem diang mo adu admit card ki baro ba domicile chil tribe hap don kemen ha chil tribe men yo ka upper age limit kan mau mo ka jing jerong ka dei be sis pak san punyo dengan sabatai terter kita ru te kan mau mo ka educational qualification ka dei be class 10 pass matriculation mo hang nei must have pass matriculation dei ban pass te fil la pass la pass be te mut ba na dai fil ka weru mut la pass be la khin me mo fil ban apply te qualification glamik class 10 pass te kan mau pen biang gi dokumen baro ba phi ko ban apply te gi bal join NCC ki ba join NCC kin yo extra bonus mark ma ha ka exam ki ba dei C certificate pin yo 5% for the maximum mark of the examination B certificate pin yo 3% marks
A certificate punya 2% marks of the examination. Terkan mau pai kata ki badai jongka. Te kumbang alawatai kumtai cik te pendap online ya po ssc.nic.in register jua selai kemudian kamdai yang ta dengan batai pi kini kidon ladap ai lupa mo nam ta ka scheme of examination. Tekan one ka computer based examination no. Te angne kidon properly question ar mark away te long shispa andrupau. Te kidon ki minus mark ru golong 0.50 nam ta ka way ga belada pi bakala sya minus 0.50. Te umdei bantik kelumar ya barok ke jengkeli dan nang da puli ba tang ba pisau tikna sakelit satek. Anwar ka jaga penyu bun penyu duna pun ban. Tapi kidon ka part A, part B, part C, part D kembang along. Te sapo mak. Te lada pihak khai dan pihak kin cek tang gini arteli part A part B mau kidon kam ha cek tang gini. La pidon ka jeng khai na ka jeng ya la kaju bat kui bede kin cek na gini bede. Te gi bak kamrang ba ro kin kam yo kam syakmat ma. Te lek ba ka exam siap men skor ba. Kidon la cut off mark ma amdei bang ba pas kulum baik don cut off mark ma. Ki kam cek ba part A part B. Te salek ba ma ban pas ba. Nam ta kene ke exam mar kadon chok exam sayu mare hadin. Tel da pimpa se exam mut phinom yo mare la da phiklan mare ru kan mau ba kata kende objective type be long 0.50 ka cha minus mark la da phitik lumar kemau ka syllabus lokil ai mo nam ta kane tel da pimpat yu te sale chapo ssc.ncin la yo kane te kadon ka general intelligence and reasoning general intelligence and awareness kila don syllabus nam ta kane elementary mathematics te english itai te dalap phila pas exam phila don sa ka jumare la pas jingmare ba mo ka jingmare kadai 100 kilometer 100 minit nam tai senrang then nam tai kan thei 1.6 kilometer in 8.5 minutes plus 4 meter in 4 minutes for candidate of ladak atau tang tai candidate of those belonging to other than those belonging to ladak region kini kum deh po ladak region gelong kan hejarang mo te kadai nam tai senrang katu 100 kilometer 100 minit kan thei de 1.6 kilometer pra 8.5 minute kan bawa te kahaj ngelak ya tu ipi ba kahaj nam ta ki all candidate of not is region kadai shispa 1.9 centimeters what nom kumar shumai kane te ya kane phap ai ka domicile ne ka shil tribe akapor ba like thomo phap pan ba relaxation bang pide relaxation what nom kumar kata adap thong ne shispa 1.9 centimeters nam tai kishin rang ba nam tai kin thei ga dai shispa 1.9 centimeters sa theu lupa ma shwa phen ayu kan mau bhai kini nakamanta ki chill tribe of north eastern state kan mau ba kata wanom kulmar se kata shispa 1.9 shispa 1.9 nam tai kin thei te tang gitu ki jing tip ngalawa tai ba kam tu ter te ara don kino ke kwa ban kali sakali ngan sapen batai ma nam ta kani te tang gitu kan nem tanang de tang ka online application phep apply online te sapen biang bhai ki dokumen am dan kam ue por pendap online dan kam te tang ka por village rally phep ra por exam phep ra ki dokumen ban pen I por rally por exam phep ra tang ka ki ID card la de epic la de pan card kan kono ka we ni ki ID phep ra por exam por tang por rally phep biang lo baro no ki domicile na do ki mark sheet e baro phep ra lo kita baro te tang kini jing tip ki kwa ban apply so bahasa pen sedang no le no wanom bu slam no te tang kini jing tip khuble jun